Swastiastu. Wastan titiang I Déwa Gedé Agung Cahyadi Putra, nomor absen 10, saking kelas 11 MIPA 3. Kawéntenan titiang ring driki, titiang jagi maktayang utawi ngwacén puisi Bali Anyar sané majudul Corona. Corona. Jagat Bali. Jagat sané sampun kaloktah ka dura negara. Sané madué akéh budaya lan taksu Baliné. Sané madué akéh séktor pariwisata. Nika sané ngranayang akéh turisé ka Bali. Sabilang wai, jagat Baliné akéh kawéntenan turis saking dura negara. Nanging sakadi situasiné mangkin, wénten gering agung sané mawasta corona, sané ngranayang pariwisatané padem, sané ngranayang jadmané akéh padem, sané ngranayang krama Baliné nénten mrasidayang nglestariang budaya Baliné. Gering agungé puniki nénten ja wénten ring Bali kémanten, nanging sampun wénten ring jagaté sami. Ngiring iraga sinareng sami nutin protokol sané sampun wénten. Dumugi corona gelis ical saking gumi utawi jagat puniki. Inggih, asapunika manten puisi sané kawacén titiang. Manawita wénten salah kata, titiang mapinunas pasinampura ping banget. Nggih, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.